A ja bym powiedział, że jesteśmy na miejscu. Otwórzcie oczy. Ja widzę. Ja słyszę. Ja rozmawiam. Proszę Państwa, wszystko wskazywało na to, że ciemność, która nas ogarnęła, będzie nas ogarniała przez cały czas. Nie wierzyliśmy, że kiedykolwiek jeszcze zobaczymy ten piękny, wspaniały świat. Nie wierzyliśmy, a jednak, jak cudownie jest odkryć, że istnieje jeszcze życie po torbie. Widzę ją! Przecież to nie ona. Nasza dziewczynka była większa. I różowa. A ta jest mała i biała. To ta sama dziewczynka, tylko chora. Ale nasza dziewczynka się uśmiechała, a ta się nie uśmiecha. Bo ją boli. Czyli ktoś na nią za mocno nadepnął? Albo ktoś, kto się zbudził, trzasnął ją ze złości kapciem? Albo ma dziurę. Dziewczynkę boli inaczej niż was. Czasami bardzo długo, czasami ból nie chce odejść. Jak to? Bo ludzie mają w środku taki jakby pręcik. Gdy wszystko jest dobrze, to on świeci jak w żarówce. Ale czasami, jak inny człowiek, czy choroba, albo przykre zdarzenie, ten pręcik gasi. No i wtedy to boli. W sensie, łamie go? Ten pręcik? No tego nie wiem. Jeśli pręcik się złamał, to wystarczy, że pstryk i go na nowo zapalimy i dziewczynka się uśmiechnie, a potem wrócimy do domu. Halo, dziewczynko! Głośniej! Dziewczynko, to ja, twój prawy kapeć. Martwię się bardzo o ciebie, bo zgasł ci ten twój pręcik. Hej, dziewczynko, może chcesz mnie założyć? Rozgrzej ci paluszki. Dziewczynko, patrz! Człap-ciap, to ja, lewa, a kuku, dziura! Chodź na spacer! Ona w ogóle na nas nie patrzy. Czy pręcik świeci? Nie, w ogóle go nie widzę. Poczekajcie. Weźmie mnie i będę jej śniła piękne, jasne sny. Ale opowiadaj na głos, a nie jak zawsze do ucha. Najpierw jej wyśnie, że jedzie sobie na kucyku. W kapciach, patataj, patataj! Jedzie na kucyku z mamą nad morze i zbiera muszelki, które zamieniają się w takie malutkie, kolorowe dziewczynki. I te dziewczynki o czymś szepczą. Ale ładny sen. A o czym szepczą? No, że jutro się obudzi i pójdzie do szkoły, bo te dziewczynki jej pomogą pójść. Będą ją podtrzymywały cały czas. Cały czas z nią będą. I namalują jej na policzkach różową farbką kolory. I wejdą jej przez sen do środka. A w kieszeniach będą miały pochowane malutkie światełka, które pozawieszają na pręciku, żeby zaczął świecić. A potem pociągną usta dziewczynki do góry z obu stron i dziewczynka się uśmiechnie. Będzie miała kąciki ust najwyżej na świecie. I co, i co? I wszystko. Dalej dziewczynka musi śnić sama. A mogę ją teraz obudzić z tego pięknego snu, żebyśmy poszli do domu? Dzień dobry, dziewczynko. Tuż za wspaniały, zdrowy poranek do nas zawitał. Miałaś piękne sny, ale już pora wstawać. Załóż kapcie i marsz do łazienki. Dziewczynko! Moje dryń-dryń sprawia, że na policzkach kolor się pojawia. Wstawaj, dziewczynko, wstawaj! Ach, ona nadal śpi. Ojejku, jak ja bym chciała, żeby ona się uśmiechnęła. Tak jak się uśmiechała przez sen, gdy przytulaliśmy ją z Joe. Joe! Zapalij ten pręcik i chodźmy stąd. Przytul dziewczynkę. Mówię wam, ona mnie nie potrzebuje. Joe to biedny, odwrócony, ogalony myś. Tak? Tylko to się liczy w tej chwili, prawda? Słuchaj, Joe, nie ważne, że mnie masz zupełnie gdzieś, ale dziewczynkę, ty nie chcesz, żeby ona się uśmiechnęła? Jeden taki malutki uśmieszek, o taki. Albo taki. Mówię wam, ona mnie nie potrzebuje. No jak mnie zaraz blady laczek trafi? O tobie,
o tobie zapomniała? A ile razy to ja lądowałam pod łóżkiem? Ile razy to mój prawy mąż utknął na tydzień między ścianą a biurkiem? I co? Zawsze wracaliśmy. Zawsze. Bo taka jest nasza rola. Bo kochamy jej krzywe paluchy. I piąty? Zobacz. Zobacz, łysy Joe. Mam dziurę. Pruję się. Widzisz to? Dziewczynka zrobiła mi dziurę. No jasne, że się wstydzę. Ale to nie jest teraz ważne. Rozumiesz? Ty nie chcesz, żeby ona się uśmiechnęła? Wstawaj, dziewczynko, idziemy do domu. Wstawaj! Ona nigdzie nie idzie. Idzie, zaraz na niej pójdzie. A ty kim jesteś? Jestem smutne łóżko, całe białe ze smutku. I dziewczynka, którą trzymam, też jest cała biała. Odkąd do mnie weszła, jest moja. Nie zabierzecie mi dziewczynki. Będę ją tulić, tulić długo, aż zapomnę o wszystkim. Przecież to bez sensu. Jakby wszystko było białe, to by nic nie było widać. Można byłoby iść i iść i iść i nic by nie było. W mojej bieli się znika na zawsze. Nasza dziewczynka na pewno nie chciałaby zniknąć na zawsze. Już my ją znamy. Zresztą nie ma czegoś takiego jak zniknięcie na zawsze. Bo jak się dobrze poszuka, to się znajdzie. Smutno się was słucha. Dziewczynka znika, robi się coraz bielsza i bielsza. Drrr! Dziewczynko, nie słuchaj go! Dziewczynka nikogo nie słucha, bo znika. Nieprawda. Nic nie poradzicie, nic nie zrobicie. Zróbmy coś! Robi się coraz bielsza, już prawie jej nie widzę! To smutne. Joe, zrób coś, proszę! Myśli moje za mgłą jak obłoki na niebie płyną. Widzę w nich, dziewczynko, ciebie, twoje radości i smutki. Raz duże, raz małe, malują senne marzenia, barwne i wspaniałe. Sen to taka słodka chwila. Rozpływasz się w nim powoli, jak lody waniliowe w upał. Wyciągasz dłoń ku górze, wietrzyk ci twarz owiewa. Nad głową błękit nieba, niczego więcej ci nie trzeba. Możesz unieść się wysoko i latać w górze, na pierzastej białej chmurze. Między chmurami od smutku się osłonić i zniknąć, marząc w kolorowej toni. Bo niewidzialny wszystko może, niewidzialnym fajnie być. Można skakać i rozrabiać, sny na jawie śnić. Z chmury pada deszcz, a po deszczu świeci słońce. Na niebie widzisz tęczę, marzeń swoich tysiące. Jak niebie motyle barwne są wszędzie, a najwięcej jest ich w tobie. Jestem snem pełnym zapachu mroku. Otulam płaszczem utkanym z gwiazd i delikatnie kołuszę. Cisza, spokój, ciemność. Ptaki zakończyły już swój koncert. Nadchodzi sen, krótki jak oddech. Śni dziewczynko o pływaniu, w powietrzu jak w wodzie, w niebie czystym jak turkus i diament. Bryły wiatru roztrącaj jak fale. Odpoczywaj na drzewach, wierzchołkach, w dobrych snach, szukając aniołka. Może podać jej lekarstwo? Zmierzyć temperaturę. Chorej, potrzebny jest spokój. Zasłońcie rolety, światło im razi. Dokąd oni poszli? Poszli tam, gdzie jest dużo kolorów. Jakich kolorów? Pięknych i jasnych. Skąd to wiesz? Najlepszych snów. Ale wrócą? Kiedyś na pewno wrócą.